Se cuid gan na scéalta is mó bhíor Tuairisc an teachtain seo. Déir cóirle chunda na Gaillimh go bhfuil suíomh na cuián chun beagnach 3,000 teach a chuigáil in Ghaeltacht Chonamara, ach go bhfuil easpas sheirbhísí a chur teorann leis a Warbert I détaí dhéana. Dúrú nach raibh 3 mháile a Chonamara a bhí ceangailte le honid córáile fhíseán, tá an scéal ar fad ag pádraig ó Ciara. Bé fothabháin ar siúl an gáile hir agus mbeadh clí lár an bhí sé againn. Tá níorthirí anamnaí ag na páirtithe móra ar fad sa dágáil cheantar, agus is caintear go gaeilge iad ceathra gon dágan éag atá le seasa in gáile agus duine amháin gon deithnear atá le seasa I mbeadh clí. Siad na toghcháin a bhí faoi chabadil ar a bod gaeilge an teachtain seo. Léiríomh I daide a rinneadh a gláistehuiir an smáil a líomhreach gur tunnach mór ag na tréimhsí daonghlasála ar ólam daltaí agus iad cuine ó na siomra ranga. Dúirt beagnach 60% go bhúntarí banscoile gur raibh deacrachtaí níos mó ag a cuid daltaí leis an Ghaeilge ná mar a bhí roimh bandéim. Is ag pádraig ó Ciara atá an scéal ar fad. Cháin rapórtéir na Náisiún Aontaithe Nicholas Leverett chur chuige an Aonta Seorpaí I le miontangachaí. Déile sé go nglacach an taontas creatlach níos cuimsithe chuige héin go seaarta minlach. Tá an éileh Leverett le moltaí atá dianta ag an léanaar orpach an chorramas teanga Ellen hána héin. Tá na scéalta sin agus tuile ar Tuairisc inis.